Der Till zieht um zu die Fischköpf an d' Ostsee und möcht es Schifferl bauen, der Lerner. Seine Leit feiern mit ihm en Abschied aus Lansing. An Hubert sei preißische Tochter möcht auf d' Nacht um 9 nu in d' Glotzen schauen. Aber da schickt er's ins Bett. Für des versaut sie ihm nachher am anderen Tag mit ihrer zweiten Fernbedienung es Skirennen in der Glotzen. Der Gregor hockt alle Tag zweimal a halbe Stund lang am Heisel draus. Und des gfallt seiner preißischen Gspusi net. Drum tut er nachher a bissel gschwinder. Danach kauft er neiche Möbeln für sei private Stub, weil er glaubt, dass ihre die von der Fanny net gfallen. Des stimmt aber net und drum lasst er's wieder bleiben. D' Uschi hat schon zum zweiten Mal en Schließel für d' Haustür verschmissen. Und damit das vor ihren Alten net so blöd dasteht, dachit's ihm den seinigen. Des steckt ihm aber der Philipp und drum werd's von ihren Alten gpflanzt. Der Viechdoktor taucht in Lansing auf und schneidt den Wirt seine Baum aus. Da fallt en Ast oba und en Lorenz sein Hund aufs Kreuz aufi. Drum kimmt er vom Baum ober und möcht des Viech kurieren. S Hummerl kimmt dahinter, dass der Pfarrer Tina gstopft hat. Und des sagt sie ihm ins Gsicht und sagt ihm en Dienst auf. Er braucht se aber als Mesnerin.